Wahid Isnain Salis Arba 4321. Back on my channel, Bang Kiwir, channelnya orang pinggiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya guys, jadi Bang Kiwir kali ini mau nampilin konten odong-odong. Kebetulan di kawasan Tanah Baru ada babe namanya Babe Matamin, rajanya odong-odong gitu, yang suka ngayap bawa-bawa bocah yang pada mau naik odong-odong. Langsung aja kagak basa-basi, Bang Kiwir melipir ke kawasan Tanah Baru, ke tempat Babe Tamin. Pantengin terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Kiwir, selamat ya atas channel YouTube-nya. Keren-keren, lanjutkan terus. Semangat, jangan lupa subscribe. Iya guys, Bang Kiwir udah mau nyampe ini ke lokasi rumah Babe Tamin, rajanya odong-odong. Ya, belah mana ini rumahnya ya? Nah, ini kali rumahnya nih ya. Nah, ono ada no odong-odongnya. Lagi numbra, iya, lagi parkir. Ya guys, Bang Kiwir udah nyebat nih, udah ngelipir di tempat Babe Tamin. Nah, odong-odongnya udah lagi numbrak bang ya. Oke, babenya lagi sholat lohor dulu katanya. Bang Kiwir tadi udah di masjid. Pantengin ya. Bang Kiwir mantap. Bang Kiwir mantap. Jangan lupa like dan subscribe. Assalamualaikum. Ada burung doang ini. Assalamualaikum. Ya guys, alhamdulillah Bang Kiwir udah ngelipir, udah nyampe nebak silaturahim ke rumah Babe, Babe ya. Tamin be ya? Bapak Matamin, Bapak Matamin. Ya. Ya, termasuk sesepuh di sini guys. Ya, betul. Ya be ya, gimana sehat? Alhamdulillah sehat. Nah, Aidin wal faizin, maaf lahir batin. Sama-sama be ya, maaf lahir batin. Tahun depan kita bisa ketemu lagi. Iya. Amin amin ya robbal alamin. Ini alhamdulillah guys. Ya, yuk, udah silakan. Dikasih kopi yuk. Juga, kopinya orang Depok, ya. Liong. Kopi Liong di sini Liong. Di Tanah Baru mah kopi Liong. Ya be, aneh mau nanya nih be. Ya. Ini odong-odong, main odong-odong lama be? 6 tahun. Udah 6 tahun? 6 tahun. Oh, udah 6 tahun. Ya. Ini awal mulanya bagaimana be? Awal mulanya jadiannya kan ini mobil saya buat angkutan antar jemput anak sekolah. Anak sekolah. Awalnya. Nah, begitu anak sekolah selesai, nah, saya pengen usaha, pengen punya kesibukan juga. Saya robah mobil saya. Oh gitu be. Nah, dari mobil komando saya bikin begini. Oh. Saya bikin karena ada niat gitu. Nyari kesibukan. Sibukan be yang ngisi waktu juga be ya. Nah ini biasanya operasionalnya jam berapa aja nih be? Paling cepat 1:30. Paling lambat 2:30. Paling lambat 2:30. Ya, sore. Sore itu biasanya sampai jam berapa be? Nah, jam 5 atau 5:30 pokoknya patokan saya. Maghrib udah harus di rumah. Maghrib harus sudah di rumah. Harus ya? Di rumah. Udah kudu di rumah kalau orang Depok bilang. Kudu di rumah kalau orang sini bilang mah. Oh gitu be ya. Nah. Ini tiap hari be? Tiap hari. Iya, tiap hari. Kalau yang penting saya sehat gitu. Iya. Amin amin amin. Be. Ya, nanti aneh boleh ngikut be, boleh. Silakan aja. Itu bebas. Iya, ntar nih Bang Kiwir ikut numpak sepur Babe Tamin. Iya. Halo, Bang Kiwir. Mantap Bang, lanjutkan Bang. Bang Neng, 2 ya. Nah ini odong-odongnya be. Ini ada nomor serinya be, ada STNK-nya gitu. Ada. Ada BPKB juga ada. Kirain kagak ada surat-suratnya kali. Oh. Mati pisan itu. Oh. Kemarin pandemi nggak operasi be ya? Iya. Wah, ini guys nih tuh guys tuh. Iya, kita tapi ya. No guys no. Customernya guys, konsumennya udah pada numplok, udah pada nanyain, pada nyamperin. Gimana Tong? Udah biasa naik ini ya, odong-odong Babe Tamin Tong? Iya. Udah, tiap hari naiknya. Nah, jangan malu dong. Iya Pak. Iya Pak. Hei, enak gak naik odong-odongnya Babe? Enak. Enak. Nah, yang ono gimana no? Enak nggak? Gimana Bang? Hah? Enak. Enak ya? Mantep dah ya. Ada lagi tuh. Oke guys, Bang Kiwir rencananya mau numpak sepur naik odong-odong Babe Matamin be ya. Ya. Ntar kita keliling-keliling gitu. Ngayap keliling-keliling buat nyangkutin bocah ya. Iya, betul betul. Lumayan Bang Kiwir mau ngerasain sensasinya guys. Iya guys. Babe udah keren banget, udah gagah banget. Udah siap berangkat kita. Ya guys, siap-siap berangkat. Belum berangkat aja udah bocah udah banyak banget. Udah pada nemplok di odong-odongnya Babe Tamin. Ya, Bang Kiwir mau mengikut Bang Kiwir. Yes. Ya terus be, terus. Ya, ayo bulus. Bang Kiwir jadi kenek Bang. Ya. Udah banyak guys yang pada naik. Ini baru mau berangkat nih. Ya, Bang Kiwir terketinggalan. Langsung aja ya. Mau naik juga. Ngider-ngider. Enak guys. Full musik. Bang Kiwir sampai ngantuk. Dulu masih kecil Bang Kiwir kayak pernah naik ini ya. Ayo Bu, naik Bu. Sukses terus buat Bang Kiwir, vlog bagus-bagus untuk memberikan kota Depok. Betawi Jaya, hebat Bang Kiwir, maju terus, mantap. Bu, enak aja Bu. Ya, enak ya Bu ya. Ayo naik, yang tertib. bensin dulu. Minuman Timo, Bang Kiwir lupa minuman Timo guys. Ya, alhamdulillah Bang Kiwir udah kelar ngenaikin babe matamin muter-muter narik odong-odong. Lumayan loh buat ngupi-ngupi emang rokok. Oke guys, gitu aja yang bisa Bang Kiwir tampilin edisi Bang Kiwir naik odong-odong Babe Tamin. Selamat jumpa lagi Bang Kiwir di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.